Nyanchama. Mbuyande. Eh. Rero ndoche ne chikeki okogora. Eh, aye ning'o? Kwani tomaeti? Yaya. Inche ninche girlfriend ya Kebwese. Kebwese oria oyomo bw'ekenyoro eke? Eh. Kwani igo tagotebeti gose to nkwanya komanya? Tanya gontebia gose nabwate girlfriend. Eh. Kwani aye nkware nkomoboria? Gose antebeti tanya kodate. Ng'o ogotebeti bo? Nere, Bono aye nere okwanire amang'ana omonene. ya abasacha? Tomanyete abasacha buna bare? Bono aye girlfriend yaye. Ninche girlfriend yaye. Inche tacheti gontebia. Igo bono naki otaete? Kwanza omanyete egento nkere ororo kengecheti sana. Mm, kere ki Style teiyo ogochaka goati break kebwesa. Onye nkwamotagete kware nkomontigera. Gose inche achete akang'ea gonkwanera. Ekero agokwanera. Nkarora is not my type sababu arenge konya gokwana ebinto bitari Ekero gochi arenge motwe. a- ekero atarenge your type, Eh. inki kwarenge komoera attention? Nkwarenge komokani pi Gose- nonya komokwa kwanza ekero agokorangeria para nkwarenge komorigereria. Inche namokaneti mang'ana aye tintageti ase tayo tokoirana. Inki ota kanga tomorigerereti gose omokwanere, inki kware. Tabwati future pi aro pi, bono nki okomanera. Nomanyete bono iga kebwese na amaru mamenyete. Nomanyete ako agoisibia amaru, onywe amaru, orare amaru, kera egento kiaye namaru, ase eng'encho yago, ase ki? Inche, naki Ase- nakosire igo bono? Ase Inki eng'encho nakorire? kwamwatibregeti, nomanyete gwatibrekia, noche nkore kwanza eke ekiebwe keine enkoro, obutore iga gati gati, bwata. Omanyete igo mbobe sana, naende ongecheti sana, ongecheti sana. Anche timbwati mang'ana, amang'ana ayio Ase bwatigete ekio, kare. omanyete igo mbobe sana. Yaya inwe genda moiranerane, motorangerie Ase eng'encho enyangi. yao kebwese bono iga tateti kondigereria, tatageti gonkwanera. Inche namokaneti Kwanza nkamotebia, nki iga kwamoete nkachuchu? Kachuchu ninki gaki? Inki Inki gaki nkwenda kwamoete? ekanisa igo Inki ntebi ako- kachuchu. inki amenyerete amarumi? Eh? Inki kwamobekerete? Kera nigoro yago, Kende igoro eke yago. yaro pi, lakini aye genda mosolve amang'ana aino, Naki tondetera togochaka oborimo gosolve igaa. kera tari gonkwanera? Igo bono otete twomane. Naki omanyete inche ongecheti. Ngogecheti Inche ase ki? ongecheti ase Gose eng'encho nagokwaniri? Inki obwate break kebwese? Nomanyete buna namwanchete lakini? Eh? Eno bono genda mosolve amang'ana Inki aino. togochi gosolve? Kwanza ore obwenerete ong'e explainere naki, naki yachete mpaka agakorera amarumi. Inche timbwati Chaka mang'ana kong'e explainere goteba. korwa igoro mpaka inse. Inche kebwese achete Naende akang'ea otige amang'ana kong'ekorera aye. omo omotakatifu noigwete? Ng'a naki bono aye Otige bono. kong'ekorera ama omotakatifu. Naki achame? Inki naye osoro? Bono ogocha kwomanera chituka chi'abande ime. Omoiseke oyo akebase bono iga namarume siku hizi amenyete igoro yaye. Goretwe kware kogora ogende naye tiga ebe. Yaya bono aye na bono gwachire bono ogontebia naki ore eki kwarenge okogora ogende bono naye gwachire. Ah. Bono aye inki okwogera motage motage mokoganyana mochie korigania. Aye baba nyanchama, igo ngotebie iga, ndigereria kwanza Tiga buya. gonkuna Igo aye. Aye ngotebie nawe iga, okani tonkuna. igo ngotebie iga, Ah, eh, ah. roche amang'ana aya. Yaya Ma- keep your ama- lanes, inki ogonkunera? Kira, kwanza nakwana, ama buna gwakorerete igo, eh, malipo ni are hapa duniani. Yaani ngokoriginde, tori Aya, aya, goati break, ntigane, tori ntigane. kong'ati break igo, Yaya, sawa? genda omosibe Yeah, yeah. egari gochia aria. Genda gochia Ala. Bono inki agochia gokwogera. Nyanchama. Eh, naki osore? Mbuya naki bono naki ogenderete? Mbuya ande. Mm. Ah, bono gaki. Inki okorigima? Goteba tu ekeene pi. Mm. Gaki nkeri gwakorete gaki. Yaani osoro, mafuta ki aya kwaimokia? Eh, eh, yaani aya. Bono omanyete nakoeresa nase ki nkogora ama nakoeresa nase ki nkogora amafuta amake amake gose ebinto ebike ebike gochia nyomba. Aya aya, bono aye ngosaria ore amang'ana. Aya bono lakini omanyete kera egento nkebwate esababu ense eye. Mm. Nainche nakogorera ebinto biria ase eng'encho nkwanchete, Mhm. naende manyete ng'a aye nomanyete ko totari gento kegeni korora ebinto ebinge naende obitumeke buya. Bono nki- nki- Yeah. nkobirani gochia, nkware konkarire rende onkanie inche omonyene, ki bono nkobitumera gochia nyomba gesara nomanyete estyle bono iga ebinto akorire. Naigwe naigwete amang'ana ekenyoro buna Gesare achandegete. Inche narora tari buya ngokorera omokungu mwenzangu, narora ng'iranie ebinto ebi nyomba achie gotumia. Bono bono oro tiga bono ngotebie egento kwamokorera, Mm. omanye gose nari kwamokorera buya Inki gose ng'ai. nakora? Gose ochire ororire ng'a ebinto biria nebinge agoteba ng'a gaki ntoche tokore, oenanire amasi, bono iga ngete emasi eight, oenanire. Tokogacha bono monye gotumia Ngache ngora. nga ng'a inche ngogacha ebinto bia chikoni gose na omokungu otakeri kogacha. Gose naki Aye. ngogotebia rinche andegete ekero nakoroche nkogete, eye nemechando ngoetera. Mm. Bono omokungu mbwate oroche amagena aria, ayande arosetie amagena eight akobeka esuguri ime tore babere, arosie bono aichire abwo, osinyirwe nonya nere koria, ayande oenanire, amagena aria tari akorarera lakini rire baka rire baka osobe egesani eke kiane gochia ase ogechemba, ng'a chingoko echi chikorarera, yaani akoenana ebinto. Gose aye mbuya arosie amagena nane ayio oragere gose. Bono ndagere nane, bono okay, abanto babere amagena nane okwo tari Ee, ogoita. gose okoragera buya. Ah, lakini bono oria inche bono na inche inche tari ng'a na tari ng'a achandegete, nkomoa koreng'ana buna bono aruete obotaka ime, bono gokomoa ebinto ebinge rora buna akoenana. Lakini aye ekemambia namorora araboete bobe gaki osoro. Tokomogorera chianga nonye mtumba aria idaraja Ah, abeke. Naki otiga Nachama- omokungu akobeka chigunia iga araboete agundete iga. Nachama chianga tari nsinyire kogora, okogorera omonto okogorereka. Bono, gose are okomogorera chianga, chianga nomanyete nire ng'a namogoreire ah, ogosangia akoenana, akoenda akoirera mpaka abasubati bamwabo. chikasini chiaye. Oria mbogima ki bono? Gwachoka omokungu oo buya, ororokane abanto igoro. Bono aye tiga nakoborie, nonye toranyuoma, chianga echio obegete chionsi pi, chianga chionsi pi bwate ogoreire. Gose nkoegorera, I pay my own bills. Bono ero tari tindi komo timobegeti ebiombe ngomwakanera mpaka chibesa ebiombe. Gose Ngomo- nomonyuoma ime. Ngomwakanera mpaka chibesa ebiombe naende inche komogorera chianga takorusia chibesa ororo ogora chianga. Oyo nomonto otechareti ere omonyene, chibesa akorusia ebiombe tana gokora nonye shopping nyomba. Agonsaba mpaka 20 bob. Naende igo nimwaete baka obonchera bw'okonyora chibesa, mpaka egeticha nkere ororo akooni mpaka chinyeni. Inche bono tiga ngotebi buna na decide, inche bono narorire ntokogenderera iga. Genda orarende omokungu oo, omochoke buya, moroisie efamiri yaino buya, omanye gocha koirana Abwo gontebia mbuya oboriri ogokwa- oboriri mbuya buna obo. ogokwana egento gioko Yaya, totamanyeti. ekio aye ogontebia. Mbuya ogokwana egento gioko otamanyeti nkeri ng'aki, Kere ki tari eke? ntamorendeti. Omanyete tokorenda monto otari korendereka, nonya abagusii batebete ng'aki, some se se somera omuya gocha tosomera omobe, gose nabo igo bare goteba. Oria narendire buna nde iga, ntebi kende gionsi otagete nkore ngote gose tinana komokorera. Nakorire kera egento buna nkorete buna nde iga. Nakorire mpaka oroche ngocha kwepungusa mpaka ebibuto ebi, ogete ne chibesa ntabwati. Ah, abwo aro yaya. Bono bono gaki buna aye ndakorenda buya iga, nkorende iga buya buya tari tokorendeka. Alafu tiga ngotebie iga, rituko riria ritari besa chiamborete, ekadi nebete nyomba. Bono naika nyomba nerengereri, narora aro tari buya, narora ng'iranie ebinto ebi bie biaino. Bono aye genda, momenye na mokao iga Igo abwo. chibesa nkwabwate rituko riria? Eh. Ekadi nebete Bono nyomba. omochando nore ng'aki, inche bono ase eng'encho nkwanchete na nakunetwe bwango nakunegete bwango, tari ng'a ande omoriri lakini nakunegete bwango, nkarora tiga nko. Nkokorere rende ngosapoti nimanyete nobwate ebinto. Lakini bono rende, bono yaani igo inche tinkonyara bono oria nachire komogokia tari kogogeka. Naye bono ndakogokia aye gochia ndakorenda orendeke. Naye bono igo inche timbwati yaani inchera ndarende monto ense eye gose ndagokia monto ense eye. Onyare aye, rituko riria naki ndamanye tari deni kwakabesete okang'akanera ebinto. Nimbwate chibesa, ningenda nkorokie nimbwate mpaka ATM gose are tamanyeti. Yaya. Ee, mbwate ke- nimbwate chibesa lakini tamanyeti, nese eng'encho oria Amang'ana ao kinkomotebia. yaya. Chibesa chiao nchigonkonya. Obwanchani bwane rende barabwo, mbogokonya? Ndoche bwang'eire koera ng'ora, ndoche nkoera bokare. Inche abaibori toigweti kende pi ime yao yaani twagatwarire bo twaka. Aro nkondomere lakini osoro, yaya, tari buya ogokora aro. Tari buya ngokora bono gaki mbuya ki orakore ense eye, ng'aki ndakore buya, bono nkore buya ng'aki, getigarete rende ntarakora nkore. Bono onye ginkogwancha aye omonto na ntwanchaine korwa kare, nkogotebia aye gochia nabo ngokogokia ogogeke, nkogotebia oyo tari kogogeka Aye bono. kora iga, inche naye amang'ana ayio airire aerire. Bono neba ng'a neba ng'a rende ore serious nigo batabwati chinche birengererio, lakini bono buna koirania ebinto biria, nonye nyomba eywo tindi gochia. Nyomba eria teri kobereka. Bono ng'aki ngokora? Bono ng'aki? Nkai otete oende? Tari ng'a ng'ai ntaete ng'ende bo inche natagora gose mochie omogari ase bakamenyire baria bakobakorera egasi, chinyomba chiria chia mwene chinga chiduka, gose noo chire free. Ning'iche iga nana gokorora iga gose iga, inche nayara naende. Onde taiyo iga aria aye. Gose rende nabo tokogenda amo tobere. Aminto yaye. Onye ne chinyomba echio sawa lakini minto yaye. Gose bono nabo enga mino gocha ong'anchire aye kwaete agari kwankwana mambia nagotwakwanani. Inche omanyete enyomba yabeire yabeire akong'u bono, gose are tari ko tinkonyara kobera iga aria. Sawa? Nkomoirera ebinto ebi nkomoirera ebinto ebi ng'irane. Sawa? Nkorora inde sawa. Tiamoirera ebinto ebi aye ng'irane.